Tutoriel Cubase Express, comment générer la grille d'accords à partir d'une piste MIDI ou d'une piste instrument. Donc là j'ai un projet Cubase dans lequel je fais Shift F pour voir l'ensemble du projet. J'ai importé une piste MIDI qui est en fait celle d'une partition que j'avais écrite dans laquelle j'avais déjà indiqué les accords et qui les jouait. Et je l'ai exporté en MIDI, j'ai fait fichier exporter et puis après j'ai choisi un fichier MIDI. J'ai pris cette piste MIDI et je l'ai importée ici dans Cubase. Et je vais demander à Cubase de reconstituer ma grille d'accords dans la piste accords. Alors pour ça, il faut d'abord créer une piste d'accords. Alors imaginons que cette piste d'accords, on ne l'ait pas encore créée. Pour la créer, vous faites clic droit, ajouter une piste, accords. Ensuite, vous sélectionnez les notes en MIDI, il faut que ce soit une piste MIDI, ou bien une piste instrument, à partir de laquelle les accords vont être détectés. Alors moi, c'est en un seul morceau, donc je ne suis pas obligée de faire comme ça, mais imaginez que vous ayez plusieurs morceaux ici, je fais la sélection en traçant un rectangle par-dessus. Voilà, et maintenant, attention, je fais CTRL, clic droit, ou commande si vous êtes sur Mac, et là, je demande créer des événements d'accords. Alors, on peut choisir des options. Oui, je veux inclure les notes graves. Les tensions, ben, il ne doit pas y en avoir ici. Il n'y a pas de pédale de sustain ici. Il faudra que j'essaie un jour pour voir ce que ça fait. Détecter les arpèges, oui, même s'il n'y en a pas ici. Je fais OK. Et là, qu'est-ce qui se passe? Eh bien, ma piste d'accord se remplit avec des noms d'accords. Est-ce que ce sont les bons? Je suis pas trop d'accord avec ce A dièse majeur, là. Par contre, ceux qui sont ici, vous voyez, Do mineur, Fa, Ré mineur, G, Sol mineur, etc. C'est bien les accords que j'avais écrits sur ma partition. Voilà, vous n'êtes pas obligé de partir d'une partition pour faire ça. Vous pouvez très bien avoir joué vous-même au clavier un accompagnement et demander à Cubase de détecter les accords à partir de ce que vous avez joué. Et c'est tout.